الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mo remersie Allah Rabbul Alamin ki pe donn nou lokazion aprann ankor enn kiksoz ki bien, bien inportan, e li inportan parski se enn fason kapav ed nou protez nou iman. Parski li kler dan hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim dir, pou ariv enn zamana, enn dimoun letan li leve gramatin li ti momin, tanto li vinn kafir. E kapav arive enn dimoun tanto li ti momin, landime gramatin li vinn kafir. Pou fer konpran ki vites e par ki bann mwayin dimoun kapav perdi iman. E si enn dimoun li arive kone ki so iman inn ale, alor kapav arive Allah donn li tawfik, li sanze, li redir kalma, li retourn ver Islam. Me si enn dimoun linn sorti andeor Islam par enn parol ki linn dir, oubien par enn move krwayans ki li finn ena, oubien linn al fer enn travay ki amenn li andeor Islam, me selman li pa mem kone ki mo'nn sorti andeor Islam. Alor dimoun la, dan se ka, li pa pou gagn tawfik tawba, parski li, dan so latet, li ankor enn mousalman e li enn bon dimoun, muttaqi, parhezgar, e li enn alim, li enn muttaqi, parhezgar, li enn tou. Li, dan so latet, li pou koumsa, me an realite, linn perdi iman. Alor, li bon ou konpran enn pwin de depar. Ena enn parmi mo bann kamarad, depi lanfans nou ansam. Ena enn dimoun ki konn li. Alor, enn zour, li zwenn li, dimoun la dir li koumsa, "Ey, dir to kamarad la fer tawba avan li mor." Alor, definitivman, mo kamarad la osi inn ankoler e linn dir li enn de bann zafer ki petet pa ti bizin. Me selman, seki inportan la, dimoun la inn zwenn li, li kone sa dimoun la kamarad avek mwa, alor, li nek pik li enn kou, dir, "Ey, dir to kamarad la fer tawba avan li mor." Alor, zordi, nou pou get enn tigit kisannla ki vreman, pa zis tawba mo pe dir la, kisannla ki pou bizin relir kalima, rant dan Islam. Alor, mo ena devan mwa enn liv ki'nn pibliye ena kelke tan deza, e ena enn fraz ladan ki petet pena boukou dimoun ki pou al dekouver ki sa parol la pa bon. E pa zis pa bon, se enn parol de koufr. Alor, li lor lekran, ou kapav lir li. Get sa fraz ki dimoun la inn ekrir. Sa dimoun la inn ekrir repons. Kan li pe dir repons, seki vedir li pe ekrir pou donn enn repons. Li pa pou kapav dir ki pa mo parol sa. So parol ki li pe donn enn repons la. Li dir, la dernière partie de l'écrit, mo'nn kamoufle li parski ena enn nom, enn organizasion ki petet zot pe santi zot blese parski zot nom pe vinn ladan. Right? Me selman get sa fraz ki mo'nn highlight. Get ki li al dir. Li pe avoue ki li'nn dir sa la. Li dir mem anver Satan, Shaitan. Mem anver Satan, Allah s'est montré clément et lui a laissé une partie de ses attributs. Relir fraz la oumem, mo pa tro konn franse, mwa, mo sot dan gaon. Mem anver Satan, savedir li pe koz Shaitan, Allah, li pe koz Allah, e li pe koz s'est montré clément. Allah s'est montré clément, setadir Rahim. E ki linn fer, Allah par so rahmat, ki linn fer, lui a laissé. Savedir, lui la, kisannla sa? Se Satan, Iblis, Shaitan. Lui a laissé. Enn lot fason ki nou kapav dir, lui a donné, lui a offert. Ki linn donn li? Une partie de ses attributs. Alor la, ena enn ti anbigite. Kisannla so atribi ki, kisannla inn done e inn donn a kisannla? Enn premie opsion, oubien interpretasion, posibilite, ki Allah, linn montre li Rahim, Kleman, Rahman, vizavi Iblis, Shaitan, e Allah inn donn li, inn les li enn parti de so atribi, setadir Shaitan so bann atribi, enn parti de so bann atribi ki li ena, Allah inn donn li sa, Allah inn akord li sa, Allah inn ofer li sa, par so klemans, par so rahma. Kestion la poze, si Shaitan pe gagn klemans de Allah, me kouma li vinn Shaitan? Kouma nou pou explik sa bann ayat Koran kot Allah Rabbul Alamin inn servi term rajim? Ki vedir rajim alor? Vedir mwa, Shaitan inn benefisie Allah so klemans, me rajim, kouma linn vini la li? Rajim vedir inn et rezete depi Allah so rahma. Sa enn pwin. E deziem, si ou dir mwa Allah inn les Shaitan so bann atribi, enn parti de so bann atribi, kestion la poze, me bann leres atribi Shaitan la, kot linn gagn sa li? Kot linn gagn sa? Si ou dir mwa Allah pa'nn donn li lezot atribi la, me se koufr. Mamoujan, koufr. Ou dir, ok, non, nou pa pe dir Shaitan, Allah inn donn li enn parti so bann atribi, sipa ki zafer. Enn lot opsion, e sa la pli grav. Enn lot opsion, enn lot interpretasion, mem anver Satan, Allah s'est montré clément et il lui a laissé une partie de ses attributs. E mo pli krwar ki Mamoujan, li pe mean sa la, ki Allah, sitan li ti Rahim, Rahman vizavi Iblis, Shaitan, Allah inn akord li, Allah inn donn li, Allah inn les li enn parti de so atribi, setadir Allah, so atribi, Allah inn akord li a Shaitan. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullah. Mamoujan, koufr sa. Nika inn ale, Mamoujan. Bay'at inn ale, Mamoujan. Ibadat inn ale, Mamoujan. E si ena khilafat, khilafat inn ale. Si ena imamat, imamat inn ale. Amenn li fer tou letour ki ena antie lemond. Amenn mwa enn sel dimoun ki kapav dir mwa sa parol la, kouma li ete la, pa koufr. Allah kleman vizavi Iblis, Shaitan, e Allah donn li enn parti so atribi. Swa ou dir mwa Allah inn donn Shaitan so prop atribi, me kestion la poze, me ou dir mwa enn parti, leres parti la, Allah pa'nn donn li alor. Kot Shaitan inn gagn sa? Si ou dir mwa non, enn parti de Allah so bann atribi, me eski Allah so atribi ena sharik ladan? Atribi, sifat ki ou pe dir la, ou pe inport kouma ou dir li, atribi d'Allah, me atribi d'Allah, Bahar Shariat, premie paragraf la mem, li dir nou sa. Allah li wahdahu la sharika lah, Allah pena okenn asosie, ni dan so zat, ni dan so sifat, ni dan so af'al. E Allah so atribi, li azali, abadi. Me si Allah inn donn enn parti depi ladan a Shaitan, seki vedir Shaitan, enn parti so bann atribi ki Allah inn donn li, kouma ou pe dir la, la, li azali, li abadi. Kufr sama mujan, relir kalima, e si gagn tawfik, refer bay'a, si gagn lokazion, e si inn fini fer Hajj, re al akonpli Hajj, si ena pe kas inn garde dan labank. Mo konsey ki mo donn ou la, la, la. Mo konsey ki mo donn ou. Relir kalma, fer tajdid iman avan ki ou kit dunya. Sa, e kan mo dir fer, relir kalma, fer tawba, refer nika, li pa enn zafer, kouma dir, ou fer li avek sink dimoun dan lakaz trankil la, la, la. Ou'nn tir sa liv la par milie kopi, ou'nn partaze. Seki vedir, ou'nn met sa kufr la an piblik, kan ou'nn fini relir kalma, ou'nn refer tajdid nika, tou bann zafer, ou'nn met li kler, prop, alor ou bizin fer sa piblik la kone ki vwala mo pe retir sa parol la, parski se kufr e mo'nn fer tajdid iman. Otreman, ou'nn kwinse la zour qiyama. Sa, mo konsey ki mo donn ou, aster ou gete, ou pou pran konsey la, oubien ou pa pou pran. Nou get enn kou, enn lot Hazrat. Nou get enn kou enn lot Hazrat. Alor, nou ti dir, enn Hazrat inn ekrir, get so fraz kouma li ete la. Get so fraz kouma li ete la. Li dir, Imam Ahl Sunnat Sayyidina Abul Hasan Ash'ari alayhi rahma dir, Allah Taala li konpletman nour, limier. Kone ki ou'nn dir la? Konpletman. Eski sa mo la ou gagn drwa dir pou Allah Rabbul Alamin? Nou dir konpletman kan enn kiksoz ena so enn parti ladan. Parsielman. Kan ena parsielman, lerla ou dir konpletman. Allah, li napa enn jism, li napa enn lekor. Alor, kestion konpletman la pa aplike pou Allah. Lor sa fraz la, mo dir se enn erer grav. Mem si li pa kufr parski kapav interprete, me selman li enn erer grav, grav. Pou Allah, ou pa gagn drwa servi sa. Sa se paz 5. Get enn tigit, paz 10 ki li mete. Alor, mo dir, bann frer, relir fraz la enn kou, get enn kou sa fraz highlight la ki li'nn mete la. Sayyiduna Rasoulullah, li konpletman nour. Konpran la? Taler la, li dir Allah konpletman nour. Isi, li dir mwa Rasoulullah, li konpletman nour. Rasoulullah enn lekor. Rasoulullah enn lekor. Li ena enn komansman, li ena enn lafin, li ena enn limit. Alor nou dir, oke, pou li, nou kapav dir konpletman. Me pou Allah Rabbul Alamin, pena komansman, pena lafin e pena limit. Kouma ou kapav dir konpletman nour laba? Right. E ki li dir isi? Isi, nour sinifie nour mem. Ki li ena anvi dir par nour la? Li mem li dir, setadir limier. Isi, kan nou pe dir Nabi Karim nour, isi nour sinifie nour mem, setadir limier, e li presize, non pa gidans. Kone ki ou'nn fer, Imam Sab? Kufr sa, Imam Sab, parski kan ou pe dir Nabi Karim limier, ou'nn presize Nabi Karim li lalimier, seki, e li napa gidans. An dot mo, ou'nn anvi dir mwa Nabi Karim li pa nour e hidayat. Si Nabi Karim pa nour e hidayat, si Nabi Karim pa gidans, me ki Nabi Karim ete alor? Ki Nabi Karim ete? Imam Sab, kufr. Imamat ale, iman ale, bayat ale, imamat ale, si ena khilafat, khilafat ale. E mo poz kestion sa piblik la, li mem, Imam Sab, dan so bann liv, Li dir, si enn dimoun so bid'a inn ariv enn nivo koufr, namaz pa jaiz deryer li. Me to'nn dir sa fraz la, se koufr sa. Nabi Karim, limier e li pa gidans. Limier pa dan lesans gidans. Me ki ete alor? Si li ti dir Nabi Karim limier, e anmemtan nour e hidayat, li ti kapav esape. Me la, li pa'nn dir nour e hidayat la, li dir non pa, li nie ki Nabi Karim, li napa gidans. An dot mo, li anvi dir Nabi Karim pa nour, nour e hidayat. Alor, mo dir Imam Sab, namaz de ou bann mousalli pa jaiz deryer ou. Ou bizin relir kalma, refer nika, refer bay'at, si inn fini fer hajj, reakonplir hajj, e si inn gagn khilafat, khilafat inn ale, fer atansion. E ou osi parey, ou osi parey. Sa liv la, inn tir par milie, ou'nn partaz kado. Setadir, se enn koufr ki an piblik la. E ou'nn upload tou. Ou'nn upload, savedir antie lemond, petet ena dimoun inn gagn sa, e inn gagn ou krwayans ki koufr, ki Nabi Karim, li zis limier e li pa nour e hidayat. Koufr sa, Imam Sab, relir kalma, Imam Sab, avan ki ou kit dounia parey. E kan nou pe dir Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li nour, nour e hidayat, alor, nou get enn tigit ki nou bann oulama inn explike. Get enn kou ki ena la, Hazrat, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Li met nimero 58, ena so explikasion, nimero 58. Maulana Naimuddin Muradabadi dir, سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور فرمایا گیا۔ کیوں؟ Kifer? Kifer inn apel Nabi Karim nour? Li pa ditou seki ou'nn dir la. Ou'nn dir Nabi Karim nour, nour mem la la. Right? E isi, li pe dir mwa rezon kifer inn apel Nabi Karim nour. Li dir, کیونکہ آپ سے تاریکی کفر دور ہوئی اور راہ حق واضح ہوئی۔ Nabi Karim, nou'nn apel li, Koran inn apel li nour, parski atraver li, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par so wasila, par so zefor, atraver li, Allah inn efas lobskirite de koufr e semin de laverite, semin de haq, inn eklere, inn eklersi. Kan semin haq inn eklere, inn eklersi, koufr inn avanse, inn efase, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir, li koumsi nour ki'nn vini, inn eliminn koufr. Maulana Naimuddin Muradabadi pe dir mwa sa, ou dir mwa Rasoulillah pa nour e hidayat. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li nour, me selman non pa nour. Nour, koumadir ki nou pe dir gidans la, la. Imam Sab, koufr sa. Relir kalma e met li an piblik, ki mo'nn arive komet enn erer koufr, alor mo pe relir kalma. Answit, nou get enn tigit konpran sa bien. Zordi nou pe viv enn lepok kot ninport kisannla vini, li deklar li alim. Li dir ou, mwa, mo'nn fini al Pakistan, mo'nn fini al Misr, mo'nn fini al Larabi Saoudit, partou mo'nn fini ale, mo'nn al pran liv, mo'nn amene, mo'nn fini fer enn doktora dan Sayyidina Ghaus Pak, radiyallahu anhu. Mwa, mo enn lamer ledikasion, mwa. Get enn kou ki Mulla Ali Qari pe dir. E Mulla Ali Qari, Hanafi, hein, silvouple, Hanafi. Get ki li dir mwa. Li dir mwa, وكذا من أظهر نفسه عالما. Selwi, e ainsi, oubien nou dir parey koumsa mem, selwi ki'nn deklar li, inn fer li paret alim, أو صالحا, oubien enn dimoun muttaqi, parhezgar, أو شريفا, oubien enn dimoun nob, enn dimoun, koumadir, intègre, ولم يكن في نفس الأمر مطابقا, E an realite, li napa koumsa, li napa alim, li pa enn dimoun muttaqi, parhezgar, li pa enn dimoun, kouma dir, prop, doud ke doulay, wi, li pa koumsa. Alor li dir, وأعطي لأجل علمه أو صلاحه أو شرفه, si kikenn arive donn li kiksoz, inn dir, أعطي ninport ki zafer, inn donn li larzan, inn donn li kado, inn donn li ninport ki zafer, akoz sipoze li alim, akoz sipoze li enn dimoun muttaqi, parhezgar, akoz sipoze li enn dimoun onet, enn dimoun serye. Get enn kou ki Mulla Ali Qari dir, فيكون حراما عليه, sa kiksoz la haram pou li pran. Parski li konsidere to'nn donn dhoka. To pa enn alim, to pe pas twa pou alim. To pa enn dimoun muttaqi, parhezgar, to pe pas twa pou muttaqi, parhezgar. To pa enn dimoun integ, enn dimoun onet, to pe pas twa pou enn dimoun onet, pou ki dimoun donn twa. Alor, si dimoun la inn donn twa akoz sipoze to enn alim, e an realite to pa alim, si to'nn pran sa, حراما عليه. Mulla Ali Qari pe dir, li haram lor li. Get enn kou, Imam At-Tabari ki li dir dan so tafsir. Li dir, konsernan ayat ki Allah inn fer langazman avek bann dimoun ki Allah inn donn li ilm kitab, لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Right? Kontigne ayat la, layat 188. Ayat 188, Allah dir, لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. Lor sa ayat la, get tafsir At-Tabari ki inn ekrir. بل عني بذلك قوم من أحبار اليهود. Li dir sa, li pe mean sertin bann savan dan Yahoud, ki zot ti pe fer, كانوا يفرحون بإضلالهم الناس. Kouma dir, zot ti pe kontan zot egar bann dimoun. ونسبة الناس إياهم إلى العلم. E bann dimoun ti pe pran bann la pou, kouma dir, bann alim. Bann la ti pe kontan, bann la pe pran mwa pou enn alim, kan an realite mo pena ilm ki ti bizin ena. Zot pe egar bann dimoun. E lerla, get enn kou, ki li'nn sit mwa la. Li dir, الذين يفرحون بما يصيبون من الدنيا على ما زينوا للناس من الضلالة. Sa bann dimoun la, zot pran legarman, zot anbelir li, zot prezant sa devan bann dimoun, pou ki an retour zot gagn dounia. Seki zot pe fer la, seki zot pe fer. Zot pe fer kiksoz la paret kouma dir gran zafer zot fer, kan an realite zot pe egar bann dimoun. Allah konpletman nour, Nabi Karim konpletman nour. Nabi Karim li nour e li pa gidans. Pe egar dimoun. Allah inn donn Shaitan sertin so bann atribi, se kufr. Alor, li dir, ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. Setadir, أن يقول لهم الناس, ki bann oulama ti pe dir zot oulama, bann dimoun ti pe dir zot oulama, وليسوا بأهل علم. Kan an realite zot napa ti bann oulama. لم يحملوها على هدى ولا خير. E zot napa servi sa pou gid bann dimoun ver seki bon e ver seki lagidans. ويحبون أن يقول لهم الناس قد فعلوا. Sa travay de lagidans ki zot pa'nn fer la, zot pe anvi bann dimoun fer zot eloz ki zot fer sa travay la, kan an realite, zot pa'nn fer sa travay la. Li sit mwa enn lot riwayat, وليسوا بأهل علم. Sa bann Yahoud la, zot pa ti bann dimoun ki ena ilm, me selman zot ti kontan bann dimoun apel zot alim. لم يحملوهم على هدى. E zot pa'nn amenn sa bann dimoun la ver lagidans. Sa se At-Tabari. Sa se At-Tabari. Nou get enn tigit, enn lot zafer ki Imam Sab, li pou bizin, kouma dir, pran enn kout kont. Get la. Imam Sab, ou'nn met enn doua kan ou liv termine. E lerla ou pe dir mwa, ou fer tou sa la par tawfik Allah e Nabi Karim, so rahma, so permision, tou sa la, get dernie ler ki ou'nn al ekrir. Samem ki Koran inn dir, nasiyatin kadhibatin khati'a. Kan dimoun li koz manti, pli devan li pou komet erer. Ki ou'nn dir la, taqabbal Allahu lana wa lakum. Ki ou'nn fer la? Ou'nn fer enn dwa, non? Ou'nn fer enn dwa. Apre ou dir mwa, insha Allah, ou fer dwa, oh Allah, fer koboul seki nou pe fer. Apre ou dir, si to anvi. Me pourtan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih al-Bukhari, pa zis Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Jami at-Tirmidhi, Sunan Abi Daoud, Ibn Majah e Nasa'i, tou le sis hadis, Sihah Sitta, hadis la inn paret. Get ki Nabi Karim inn dir ladan, Nabi Karim, none of you should say, "Oh Allah, forgive me if you wish." Non, pa gagn drwa dir, "Oh Allah, pardonn mwa si to anvi." Non. "Oh Allah, be merciful to me if you wish." Ou pa gagn drwa dir, "Oh Allah, fer raham lor mwa si to anvi." Ki to bizin dir? But he should always appeal to Allah with determination. Kan ou fer dwa avek Allah, ou fer dwa avek determinasion. "Oh Allah, fer mwa magfirat. Oh Allah, fer raham lor mwa." Ou pa dir, "Oh Allah, fer mwa magfirat si to anvi." Ou pa dir, "Oh Allah, fer raham lor mwa si to anvi." Koumsamem sa. Alor, reflesi enn tigit. Imam Sab, mo konsey ki mo donn ou, revir kalima, parski ou'nn deza fini komet koufr la. Ok. E li bon ou konpran enn zafer. E dan liv la, ou'nn dir mwa, get ki ou'nn dir mwa la. Pa zis mwa, ou'nn dir sa piblik la. Si zot anvi konpran sians hadis, tousala, ki bizin fer, ki konsey ou'nn done, al lir ou liv Beni di Rouh par Ala Hazrat e explikasion lor sians hadis dan text adisionel avan zizman. Ah bon? Beni di Rouh. Ok? Beni di Rouh. Nou pou get enn kou. Dan Beni di Rouh la, ki ena ladan? Alor, vwala, ou liv Beni di Rouh, ki ena ladan? Mo demann sa piblik la, lir li enn kou. Mo'nn anserkle li enn tigit la. Li dir mwa, Imam Jalaluddin Suyuti ekrir dan Manahilus Safa fi Takhrij Ahadith Shifa. Fi Takhrij Ahadith Shifa. Sou text Sayyiduna Omar Farouk. Apre, ou'nn donn mwa sa text la. Vwala text la la. Lam ajidhu fi shay'in min kutubil asar. Ou'nn met li asri, li pa asri, li asar. Lakinna sahiba Iqtibasil Anwar wa Ibn al-Hajj fi madkhalihi dhakarahu fi dimni hadithin tawilin wa kafa bidhalika sanadil maslati fa innahu laysa mimma yata'allaqu bil ahkam. Apre, ou'nn donn mwa referans la, ou'nn donn mwa referans la, la, Manazilus Safa fi Takhrij Ahadith Shifa. Seki ve dir, sa trwa lalinn arab la, bizin ena li dan Manahilus Safa fi Takhrij Ahadith Shifa, par Imam Jalaluddin Suyuti. Imam Sab, ou abitie dir, mo akida melanz Sunni, Shia, Wahabi. Fer koumadir mo koz langaz Wahabi. Mo pran liv Manahilus Safa par Imam Jalaluddin Suyuti, mo met sa devan ou, mo dir ou, Imam Sab, avek tou ou asosie ou bann, koumadir, oxilier ki ou ena, nek montre mwa sa trwa lalinn la dan liv la, la, liv la devan ou, montre mwa sa. Si, koumadir, enn ladverser vinn dir ou sa, Imam Sab, Mo swete Allah donn ou enn long lavi, afin ki ou resi fer tajdid iman, fer tawba, retourn ver laverite. Mo fer dwa Allah donn ou enn long lavi, zis pou ki ou resi, ou gagn tawfik fer tawba, fer tajdid iman, e fer tajdid nika tou, fer tajdid bay'a tou. Me selman, ziska ou gagn ou lamor, Imam Sab, ou pa pou kapav montre sa dan liv Manahil Safa fi Takhrij Ahadith Shifa par Imam Jalaluddin Suyuti. Pa pou kapav montre sa. Avek tou bann oxilier mo pe dir ou la, pa pou kapav. Pa vinn dir mwa ou montre mwa enn mo, lam, ala, la dan liv la, ena lam. Non. Pa vinn dir mwa, lam ajidhu. Non. Sa trwa lalinn la, kan ou pe dir, ena li dan liv la, la, pena sime ou kapav montre sa trwa lalinn la, la. Pena sime. Alor, vwala seki Ahlus Sunnah wal Jamaah inn devenir, regretab pou dir li. Me letan mo pans sa, lepase, ti ena enn zamana, ti ena zis mo ustad, Maulana Ahmad Bashir Kinu, ti ena Maulana Bashiruddin rahmatullahi alayhima, e enn de bann lezot oulama. Zot ti tini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apre sa, finn ena enn lot zenerasion, sete nou zenerasion. Sete Maulana Haroun, ti ena Maulana Jamil, ti ena momem. E apre, nou ti ena ankor bann lezot imam ti ansam. Nou trwa tousel, nou ti pe tini Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou ti pe fer fas tou labriz ki leve. Tou labriz ki leve, nou ti pe fer fas. E zordi, nou ena partonn tou seki vini, Mufti, Mufti Azam, Mufassir Azam, Muhaddis Azam, Maulana intel, Hazrat intel, Huzur intel, enn trale. Me selman, kouma mo pe dir ou, valer dizour, si enn problem leve, lennmi atak nou dan ninport ki direksion, li kapav Kadiani, li kapav Wahabi, li kapav Deobandi, touletrwa. Si ena kikenn kapav defann, mwa, mo panse mwa, mo panse mwa, e inshallah, mo panse Allah pou fer sa realize, se zis mo trouv enn sel mwa, se zis Maulana Abdul Mustafa ki kapav fer fas. Li tousel, hein, li tousel kapav fer fas. Me leres, pena personn ki kapav fer fas, mem li tousel, mem met li avek 10, 20 dimoun. Li pa pou kapav fer fas pou reponn kare-kare, prev pou prev, argiman pou argiman. Pou pran enn kamion dimoun pou al kraz partou, sa enn lot zafer sa. Me pran liv, dokiman, reponn nou bann ladverser, se zis Maulana Abdul Mustafa. Nou fer dua Allah Rabbul Alamin donn mwa sa ti lokazion la, zis enn dernie ti travay polisaz ki'nn reste pou fer, pou ki, kouma dir, li vinn enn dimoun konple. Mo anvi fer sa pou ouver so lizie, pou, kouma dir, sertenn, kouma sa fonksione dan liv, dan seki bann oulama ekrir, kouma bizin, kouma dir, etidie, analize tousala, zis sa etap la ki mo ena pou fer avek li la. Me inshallah, nou fer dua ki si zame enn zour mo pa la, sa dimoun la, li pou kapav fer fas. Me apar sa, pena personn. Imam Sab, pena personn. Ou pa pou kapav pran liv al asiz avek enn adverser, pwin pou pwin ou reponn li. Pena sime sa la. Pena sime. Vwala seki Ahlus Sunnah wal Jamaah inn devenir. E tousala, so rezilta, ou kone kifer sa? Sa linite Ahlus Sunnah wal Jamaah ki ti ena la, se enn de bann jahil inn eklat sa linite la, zis pou zot lignorans, zot jihalat kapav regne, zis pou zot kapav gagn mikro, oubien zot kapav, kouma dir, gagn loner, oubien zot kapav gagn inpe dounia avek sa. E finalman, zot inn masakre Ahlus Sunnah wal Jamaah. E mo dir, Ya Rab, parey kouma Hazrat Saad ti fer dua kont sa dimoun ki ti met sarz lor li la, zordi mwa mo pe fer dua. O Allah, sa bann dimoun la, si to napa ekrir tawba pou bann la, o Allah Rabbul Alamin, pran enn kont sever avek bann la, inna batsha rabbika lashadid. O Allah, pran bann la bi batshika shadid. Parski zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, e zot inn servi nom de bann oulama, e zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot inn servi nom Maulana Abdul Aleem, zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot inn servi nom Maulana Noorani, zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot inn servi nom Maulana, mo ustad, zot inn servi nom mo ustad Maulana Kinu rahmatullahi alayh, zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah, zot inn servi nom Ala Hazrat, zot inn servi nom Ghaus-e Azam, zot inn servi nom Khaja Gharib Nawaz, me finalman zot inn fer ditor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kouma nou pou al reponn sa, Imam Sahab, dir mwa sa. Si dime, dayer nou deza ena enn travay pou fer, pou refit nou bann adverser pou seki zot inn dir. Dime letan mo pe refit bann la, bann la dir, ala, to dimoun inn ekrir sa. Ki repons mo pou done? Ki repons nou pou done la? Alor, koz sa, mo pe met sa piblik la okouran. Seki mo pe fer la, la, mo pe zis montre nou bann ladverser ki nou napena nanye a fer avek sa, parski seki zot inn ekrir la, se pa lotorite Ahlus Sunnah wal Jamaah sa ditou. Mem si dimoun la inn servi bann gran gran nom ladan, li pa reprezant lotorite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou lotorite, se seki Ala Hazrat inn dir. Sa lotorite. Seki Bahar-e-Shariat inn dir, sa lotorite. Seki nou bann gran oulama inn dir, sa lotorite. Alor sa bann tipti liv, pamflet par isi, par la, la, li pa reprezant Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah Rabbul Alamin donn tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.